Yes, my people. Pathway to prosperity, prosperity for all. His Excellency Governor Godwin Obaseki don lay the foundation for ease of doing business in Edo. I go show una the office of Esipo. When e be say anybody wan come invest for Edo, you wan do any business for Edo, you go go this office. Na the office be this. Now, the management of this office, and dem dey in charge of all business and investment transaction for Edo. Anybody all over the world, you wan invest, come this office. Dem go give you the plan. Dem go tell you the kind of area wey e dey suitable for your investment. Now, if there is no ease of doing business, there is no way investors go fit come Edo, come invest. See Nigeria today. People dey run comot from this country. Investors dey comot every day. You know why? Because there is no ease of doing business. All the investors, dem no dey encourage them. Dem dey give them tax, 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 tax unnecessarily. Dem dey comot. Abeg, all the big big company wey dey comot for Nigeria, make una no comot again. Make una relocate to Edo. All the multinational company wey wan comot from Nigeria, abeg, make una no comot from Nigeria. Make una relocate back to Edo. You know why? Because of ease of doing business. So, my people, na the foundation wey Obaseki lay be this, and we must continue on this path. This is the reason why we dey call on all lovers of good governance, both at home and in diaspora, make we come together, make we vote for PDP, prosperity, development, and progress. The man wey go sit down for that chair by the grace of God, na Dr. Asuen Ighodalo, and with him running mate, Barrister Osarodion Ogie, because dem go do am. Dem go make sure say all the investors wey dey come, dey get better ogbonge peace. Because if peace no dey the state, investors no go fit come. And if investors no come, we no go fit boost our IGR. No government, no system go fit run without IGR. And any government, any governor wey e depend on federal allocation, just know say that government or governor no ready to move the state forward. Today, we are proud to say na only Edo na fit increase minimum wage, and e dey pay with ease. You know why? Because investors dey come Edo. My people, abeg, election no be war. If you never go collect your PVC, go collect your PVC now. You know why? So that you go fit use am vote for PDP. Your PVC na your power. Make you no sell am. If you sell your PVC because of 2 naira, because of 15 naira, my brother, poverty go continue to knock on your door. But that one no be your portion. That one no be our portion. Abeg, make we support Godwin Obaseki. Make e hand over to Dr. Asuen Ighodalo and with him running mate, Barrister Osarodion Ogie, because dem go do am. Dem go improve on all these works. Now, see the place, so beautiful. See the office, so beautiful. So, my people, my name is Chidinma Apostle Alfred Odion Oinosa, the Mobile Street Commissioner. The man wey dey talk am, dey show am, dey do am as e dey be. Remember, go and verify. God bless you. Vote Asue Ogie for governor 2024.